La sexta labor llevó a Heracles a los pantanos del Estínfalo, donde un ejército de aves monstruosas, con picos de bronce y alas afiladas como cuchillas, devoraba hombres y destruía cosechas. Ninguna lanza podía contra tantas, pero el héroe, protegido por Atenea, recibió un par de crótalos de bronce, cuyo estruendo sacudió los cielos. Al sonido ensordecedor, las aves se alzaron en bandadas caóticas, y Heracles disparó flecha tras flecha, abatiéndolas sin piedad. Así, el pantano quedó en silencio, y una vez más el semidios probó que ni la multitud de monstruos podía quebrar su destino.